Sino na yun? Yung brawler. Summer ba yun? Ayun na, gago. Good luck, good luck. Puta lang ako. Ready, pis ah. Ready. Gago, wala na pala akong pots, pis. Putik. Gago, wala na pala akong pots to, May red pis. pots yan dyan, tingnan mo. Ano? Hindi, SP Isang pots, bundle. pis. 600 na lang. Bigyan ko SP kahit pots? 1K. Oo, kahit 1K lang. Tutuhan, wala akong ano eh, 200, ano to eh, 1.8 lang, tapos 200 big Hindi, upgraded. pwede na yan. Kahit ilan lang, kahit konti lang. Sino pa isang kasama natin? Nasaan na? Abigyan Meron kita ako link. 500. Meron ako 500 pa. Ito, yung pengi ako, bis. Bigyan mo na lang kiting. Gago, naka-alternate. Animal. Dinarap. Ayan. Ayan, thank you. Okay na yan. Kasya na yan. Thank you. Kasya na to. Tara, galaw. Nawala si baby. Ito lang, pipiyo lang ako. Makro lang muna. Nandiyan ba si baby? DC. Makro. Kaya stock ba? Ready. Ito, chain. Up. May boro to, bes. Ito, ready. One up. Ay, nuts. Ready, combo. Up. Atras. Takbo na, dad. Takbo. Okay, yama yan. Takbo. Lipat tayo kabila, bes. Nabutin ba yata si Madam Milda? Makro. Sige, takbo lang. Sige, gapang lang. Elis na kayo, bes. Elis lang. Hintayin natin si Madam Milda. Gago, in-scoutan tayo ng OMS, oh. Makro. Bigay mo na rin kami, OMS, no? Kunyari ka, eh. Yakin. Makro. Naka-BA pala. Ito, ready chain. Up. Ready, one. Oh, makro. Ito, ready, combo. Up. Scoutan ko kaya, Jar. Makro, baba. Sige, sundan mo lang yung chaos. Ready, chain. Ready, slow. Naubos Oh. sila dito. Wag. Sundan mo lang chaos, bes, ha, para may ano ako. Ano sila? Naka-apaksa rin. Sige, makro, bes. Makro. Full first to. Ayan na, pumasok na, boy. Sige. Clashing sila dito. Kunti lang nga lang. Tuwakbo yung Nimrod. Makro. Ay, gago, walang emitidad. Solo epis tayo. Dito pa rin, red ah. Ay, dalawa pala emis natin. Makro. Red. To, ready, slow. Up. Ready, gago. Ay, makro. Red pa rin, Elis na kayo. Sige, nasa red kami. Sige, dito lang. Tara, galaw tayo, bes. Bumaba na, boy. Sa Baba. tuloy. Dito lang sila sa tuloy. Dito lang sila. Nakita na ata. Nasa kulay ka ba nila? Oo. Sige. Red ah. To, ready, slow. Red pa rin. Oh, up. Full first to, boy. Sige lang. Sige, nandiyan pa rin sila. Oo. Tara, makro lang. Patay ako. Tara, sa baba. Ay, wala pa tayong emis. Wait lang, remis tayo. Sundutin natin yun, pre. Tara, ready, slow. Pwede mo sundutin to, Jar. Tara, ready, slow. Makro ka. Ay, wala na, boss. Ready. Ay, tapos bugok. Likod, uy. Dito pa rin. Tara, galaw. Emitan nyo na lang yan, bes. Makro. Red pa rin ah. Makro. Andiyan na pala si baby. Pag-green ka tayo. Pasok ka green, baby. Next baba ka tulay. Okay, angat. Kala ko kalaban. Kanan. Ito muna, Sperminator mo na, ready combo up.
Nasa red pa rin. Makro. Emit, chain. Ito, chain. Pa-emit kami, bes. Ready, 1. Up. Pa-emit kami, bes. Saan kayo? Saan kayo nag-emit? Pa-emit kami, Nick. Meron ka? Wala ka. Wala kaming Red emit. pa rin, sir. Sige lang. Ayaw mag-push Ready gago. po, ready. Alam na din na gago. Makro. Wala, sayang. Dashing sila dito. Oh, hindi, elo, ready, chain. Up. Tara, ready. Combo. Up. Sila Gago, Salbayo. ubus sila, Ready, boy. 1. Up. Ubus Ready. sila. Go. Gago. Up. Diba? Nice one. Ubus sila. Okay. Wala pa kaming emits eh. Sila. Dito pa rin. Ito. Nakapak. Diyan. Oy, huli ka dito. Ang ina mo, wag ka tumakbo. Ready, 1 up. Agad. Pumasok na sa red. Kakaro, dito lang. 7. 6. Sige, papatay natin ito. Ready, combo. Up, pwede na. Ready, 1. Makro. Hindi nga siya nakapag-reg. Sabi niya. Red. Kadisi yata siya bigla. Okay, dito lang. Tara, kill natin to. Makro. Ito, Miyoko, ready, combo. Up, Di sila makaano. Gago. Bobo talaga. ready. Likod. Chain, up. Dito, chain, up. Isa pa, makro, dad. Makro, tagos mo, ready. Combo, up. Ready. Makro, chain. Wait lang. Wala pa. Ito, ready, combo. Up, dito. Patay to, dad. Red. Ready, 1 up. Clashing Ready, sila. chain. Up. Party lang. Wala na. Ubus. Dito pa rin. Ito, si JL, pre, oh. Si JL, oh. Pwede na, dad. Nice one. Dito pa rin. May nangungupal sa Discord boy, dinidisconnect ako. Gago. Ito lang. Makara lang. Itong JL, dad, patay mo. Combine mo na to, dad. Paano na sila? Palab to ah. Makara. Palab to Nasa sila. tulay na. May makara ka. Ito sa base nila, base. Nasa lab to na. Lab to na sila pa. May siguro to. Ready, slow. Up. Ready, chain up. Wag na. Yan, nagpakita tayo, boy. Tara. Tayo nakabulin niya. May pagkain na tayo, pre, ha. Hindi makakasink dito yan. Lab to ah. Kapil kayo, boy. Sila Steve. Ayan na. Ready, combo. Up. Pa rin Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Sabi sa'yo, may pagkain na tayo, eh. Ay, ang sabi sa'yo, may pagkain na tayo nun, di. 4. Tikit. Pa rin 3, sila. Wala na. 2. Ready, chain. Up. Pwede na. Ready, 1. Di ba? Pakita lang tayo para may pagkain tayo, pre. Ubus sila dyan. Alam, miss. Dito sila. Yung iba dito nasa dito. Makar lang. Ito, lamang pa pala tayo, bis. Naman kayo gagi. Dito lang. Waps lang. Remix tayo. Nubos sila ng request. Tara, 3, tara. Sabi mo pag nagpag-green, bes, ah. Nag-red sila. Pa rin. Makara. Ito muna, combine mo, dad. Saan si Daddy? Solo ba dito ni Daddy? Ito pa, patay mo yung JL, oh. Nice one. Solo ba? Dito pa rin ah. To, angat na do. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Makara. Dikit ka lang, dad. Up, atras, dad. Tingin makara ko, pre, ha. Tara, palag tayo, dad. Tara. Ba't sumuksok kayo dyan? Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Isa pa, IC. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Tangina mo. Ito pa, meron pa, dad, ah. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Sabi sa inyo, pagkain kayo sa amin dito, boy. Sarap.
Marami ka na data katingin ready. Ito, macro, tingin macro, ready, combo. Combo, up, Red pa rin ah. ready. 1, up, ready. Macro ko lang, chain up. Okay, dahil babalik yun na, ready, combo. Up, Ikaw. ready, 1, up. Yung alta, ready, chain. Up, kay Regine. Pero sa bakal pa. Ready, combo. Combo, Dulo. up. Hindi ako nakatalon doon. Macro ko lang. Hindi ako nakatalon. Macro ko lang. Gago. Sarap ng bis. Nakakarami tayo doon ah. Ubos sila doon. Kill sa'yo doon, no? Sa'yo nakatingin ito. Patay mo na ito doon. Hindi magpapatstone dyan. Ready, chain. Wait lang ah. Chain. Nice one. Patay na kayo Nixie. Macro. Nakapak sila sa Ito red. pa. Ready, slow. Up. Pumasok na Ready, par. combo. Up. Red pa rin. Red ulit sila. Ready. Sayang. Sa'yo na po. Sa akin na po. Ready, chain. Up. Para sa Ready, red. slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain up. Ready, slow up. Ready, combo. Up. Ready, chain up. Si Anding. Tingin kayo lang sa macro ko, best tingin lang isa macro ko. Ito pa, ready, slow up. Yung nuts. Macro, yung Ellie, ready combo up. Itabol na yan, pre. Red pa rin. Macro. Palag Macro, sila. ito, ready. Sperminator. Ready lang ha. Ready, ito, kabila, dad. Tingin, ready combo up. Pushing. Ready, ito, revoke, chain. Up. Macro, angat. Bakal. Baba tayo dito, bes. Baba tayo dito. Ini muna na tayo ni Pwede Momo. yung likodan to dyan. Talaga Momo G. Hindi, mamaya. Ayaw niya. Hello, hindi makakill yung FTG dyan, bes. Hindi yata nakapag-register eh. Ito, ready, slow. Dito, Up. laging patay. Lagi siyang patay. Ready, combo. Up. Inuubos Ready. sila ng Reapers, gago. 1. Diba? Hindi nila nga kaya pag di sila makapalboy. Tangina nila. Macro. Patayin lang nila ng patayin. Nakapakulit sa red ah. Ito, ready, chain. Up. Ready. Tiday na, andito na din. Combo. Up. Ayun na, pumasok na Ready. sila. Hindi na ako tatalon dad ah. This one. Dito na rin sila sa red. Angat dad, angat. Ready, combo. Up. Sarap sa ano to. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Sarap sa ano. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Macro, 1. Up. Ito pa, may mga mangat pa pre. Ready, chain. Up. Ubos na sila. Ready, combo. Macro, tingin sa akin, boy. Ito, slow ko to. Ready. Combo. Chain. Dito lang muna. 7. 6. Ito, likod. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Sync nyo, bes. Macro, isa pa. Ready, combo. Up. Angat. Macro. Ready, chain up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Nice one. Macro. Ako lang maghanap ng kalaban ba ito, chain up. Tayo na dad. Patay sa atin yan. Palabto na sila. Dito lang. Macro. Saan na ipes natin, bes? Natin? 3. Bototoy ready, 1. Bototoy macro. Tara, dito lang, ready, combo. Up. Wait lang, bes. Sorry. Ready, chain up. Bumalik. Dito lang. Ready. Ito, macro. Nag-away mga tanga, ready, combo. Up. Pared sila. Nice one. Ready, chain up. Nice one. Ito lang. Gagubos sila. Okay, dito tayo mag-practice, bes. Easy daw. Gago, sige. Macro, dad. Macro. Ito. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ending. Ready, 1. Up. Ready, low. Naka-recover. Up. Snatch. Ready, chain. Up. Macro ko. Tingin macro ko. Dito combo. Ready, combo. Up. Ready, chain up. Ready, slow up. Wag na. Wala tayo mix. Palabto sila. Yung Ellie. Sa Ellie, macro. Pasok. Ready, combo. Up. Nice one. Macro, ready, chain up. Kay Anding. Itabol ya, ready, slow up.
Ready, one up. Oh, makro, labas dyan, labas dyan, labas dyan, labas dyan, labas dyan. Ito, yayi ko, ready, chain, up. Ready, one up. Red, ah. One. Dito sila sa red. Dito pa rin. Oh, iiyak na naman yan, base. 24 kills pala yung STG, 43 na tayo. Ito, ready, slow up. Mamamatay siya Ready, lagi. Tignan mo. Oh, 10 na makro, yung death makro, niya. makro, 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 angat tayo dito, pre. Ready, combo. Up. Red pa rin sila. Ready, one. Up, angat. Ready, chain. Up. Okay. Ready, slow up. Hindi naman nagpipi yung mga yan, pre. Huwag kayong makabahan. O, baba, baba, makro ko. Ready, combo. Up. Red pa rin. Ready, chain. Up. Taradad. Nice one. Ready, slow up. Nice one. Diba? Puta, nag-food trip sa atin, pre. Ako, piniyak. LS lot, boy. LS lot. Makro. Tara, pasok dad. Ready, combo. Up. Mahina ng damage na, pre. Walang PU. Pwede natin daw, ready, chain up. Huwag kayo matakot, pre. Ready, slow up. Red pa rin, ah. Ready, one up. Hindi ako pinatay. Tanga talaga, eh. Makro. Ready, slow. Up. Kayo mananap. Makro, balik. Ito, portal. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Tanga ka ba, Dito pa rin sila. boy? Okay, isa Red pa. pa rin. Ready, chain. Up. Kay Nuts. Ready, combo. Up. Kay Ending. Ready, one. Up. Ready, slow. Up. Sa EPS, pa IBA. Isa pa, ready, combo. Makro lang muna, boy. Wag. Elis kayo. Tara, 3 ito. Tara. Ready, combo. Up. Kay Scar. Ready, one up. Kay Susan. Ready, chain. Kagad, best. Diyan na kayo. Tanga na yun. Nakakapagkain kayo dyan. Wala kaming pakialam dyan, boy. Dito kami sa Birading, tsaka Arsenal. Ay, gago. Pinipisap Lamang sila kami, ng pre. Reapers, boy. Gago. Tinilteran sila, no? Marurunong din kasi Oo. yung mga naglalaro. Ito, ready, slow up. Kasama ni Murad. Ayun na. Ready. 3. Kay Nas. Ready, combo. Up. Kay Nas. Ubus sila, Ready. eh. 1. Up. Ready. Chain. Up. Tinignan Okay, sila sa EPS naman, mo eh. na. Ready. Likod. Harap likod. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Nice one. Ready, Galing, chain. galing, Up. galing. Nice one. Ready. Nagkakaroon, Slow. Gago. Galing nakakaroon this ng mga one. to, ah. Ang ina, nakatutok pa kaya sync kayong dalawa dun niya. Ganda ng sync ng ano. Larong-laro kaya. Laro. Ganda ng Phoenix, ano, ng sync ng Phoenix gagawin Taichi kanina. Makala lang. Ubus, ubus, eh. Lilipat sila ng pwesto, boy. Binaya natin. Lilipat sila ng pwesto, miss. Ito, ready. Slow. Up. Ano, tangina, ubus sila. Ready, chain up. Paday na ka pa pala, boy. Makara. Bol. Oh, dito. Ready, combo. Up. And ready. 1. Up. Kay Nuts. Ready. Makara. Nice one. Makara. Dito lang ha. Kapapasok lang yan. MH muna tayo. Red pa rin, MH, tara. MH 3. Ito, tara. Makara. Bante muna. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Wag na habulin. Makro ko. Likod, ready, slow. Up. Pinush na nila. Ready. Chain. Up. Gago, kukunti na lang. Chain. Up. Tangina nyo, sagasa kami, boy. Dito lang. Yan nyo lang. Wag nyo na habulin. Babalik din yan. Di ba? Doon pa rin, ah. Balik. Makro. Babalikan natin yan. 3 na balik. Balik. Dito pa rin Titingin na sila. yan eh. Ready, 1. Ready, Red 1. pa rin. 1. Slow na yan, 1. Up. Ready na, dad. Patay na yan, base. Tanga. Bobo ka ba, boss? Tara, makro, base. Ano, bawian lang yung mga sync ko. Makro, gago. Hindi makapatay yung STG doon, base. Binubugbog. Ito, gago, parang nakatutok sa kanya, gago. Yun, ubus na naman. Gago. Nakatutok lahat talaga yun, base. Pwede. Yung Phoenix, pinapatutuwa ko talaga siya dyan. Ito. Wala na. Chain up. Sa atin gusto, base. Ito po. Si Susa, naka-slow na yan, base. Ready, 1 up. Patay ka na ulit, boy. Bading daw. Ikaw nga Pero takbo dati ng takbo eh. Ready, chain. Ito, makro, chain. Up. Ikaw takbo ng takbo, kami bading. Ina mo.
Gusto ko pagtripan yung Dino eh. Sila Marmol, baka umiyak eh. Sino? Wala, hindi na dahil na yun, bes. Naka-accuse Hindi sila. na ba? Hindi na. Dito pa Tingin rin lang na red ako, ah. pre. Red ah. Sarap Red pa rin. bisitin eh. Gago, Dito dikit pa rin to. sila. Gago, ilang beses na ano yung Reapers Gago, eh. top 7 na pala ako, pre. Tara, makakara, pre. Makakara lang. Kalasan sila eh. Makakara lang. Nakakarami ka ba resonates? O, ito, nakakaraming na resonates si Bis. Tigas, utin na naman yan. Emis nga tayo, Bis. Emis nga tayo. Emis Ano mo. Noxy, nasa Reapers Ready, pa lang slow. po. Balik dito lang. Tara, makara ko, pre. Makara ko, pre. Makara ko. STG, wala na yung kalaro mo dito. Wala sa top oh. Kailangan sa top eh. Pinulata, Bis. Nasa baba. Paano sila par? Yung kalaban nyo? Pa. Paano? Pa-PF yung kalaban nyo? Dito lang. Bumukod na sila par. Hanapin na kayo. Tara. Balik, boy. Makapal yan, ha. Hindi Balik. ano lang to. Makara ka lang. 2 Konti party lang lang ba yan yan? yung kalaban niya. Tara. 2 party. Wag. Nakaharap, pre. Nakaharap eh. Nakaharap sa amin. Sa Eh, miss PF. tayo, miss. Eh sinusundan ko tong ano marami. Makara. Tara, Kasi makara ka, pre. nag Nasa pip daw. Konti lang doon nasa pip, miss. Tara, tingin. Andiyan sila sa PF eh. Just dumiretso na sila dyan. Sila. Kaya natin banggain to, miss eh. Laruin natin. Ito muna, Cloud Stripe muna. Combine mo, dad, oh. Combine mo, dad. Tara, Bus baba sila. tayo. Gago. Baba tayo. Wala Ito, na. Bus slow up. na dyan. Ay, iba pa yan. Chin up. Sila pa yan. Tara, base. Kanan. LS mo Kaya na, base. nyan. LS. Tara, kaya natin banggain to, boy. Tara, 3 makro. episode ata yan eh. Makro. Wala na. Pag-green tayo, pre. Pag-green tayo. Ubusan na. Ubus chaos para. Pa nakaapak ulit sila sa red. Sige. Ay, ito, nag-red na sila. Angat, base. Red na sila. Ito, STG, oh. Ito, naka-slow na to, pre, ha. Ready. Naka-slow na yan. Triple ko pa, pre. Advance nyo. Tara, dad. Advance. Ready, combo. Up. Tang ina mo. Ready. One. Up. Tanga ka ba, boy? Ready, chain. Wag na. Sabi ko sa'yo, boy, hindi mo kakayanin ng hindi kayo makapal, eh. Boboses ka pa, eh. Ina mo, hala ka bang bitaw. Yun lang. Magalit Last na line naman. ka lang. Hala kang bitaw. Nag-red Ano ba, red yung ano main na. Hindi ko lang alam yung kanan tayo, stage. bes. Kanan tayo. Baka lalaroin na kayo niyan. Hindi naman lalaban yun. Tatakbuhan lang kami yung bading yun. Kaya mo na, bes. Wala, di ko pa rin makita yung stage. Baka nasa base pa yun. Nagpapakol na ng MHM. Bobo yung FS niya si Tendogs. No, sorry, pre, already. Chain. Dito pa rin sa base par. Nasa base pa rin yan. Ah. Nagpapakol yan, papag-green yan, bes. Abulin ko to. Hindi, titignan ko kung saan Kaliwa ka lang. ano. Titignan ko kung saan siya magte-tele. Dito yan, bes. Papasok sa green yan. Dito pa rin. Andito pa rin siya. Nagpapakol lang ng MH yan. Dito pa rin siya. Tanga, kahit magtago ka dyan. MH Tanga. MH makakara. Nag-green na, Adjara. Diba? Ay, papaputol ko titi ko. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ready. Slow up. Nice slow. Triple. Advance na da. Kay cripple ko, ready. Chain. Up. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Tangina mo, kokombo ka pa, chamba. Ready, chain up. Ito pang aso mo. Ito pa, makro. Wag na yung aso niya. Wag niyo na aso para ma-delay siya. Bes. Tara, makro ko. Ito, si Kobe. Slow ko muna to, dad. Slow ko muna yan. Ready, combo up. Dito pa rin Kakapatay lang. Oo. Nakakrip pala to. Ready, chain up. Pared yung iba Yung, tignan ko na lang tong stage para kung saan pupunta. Sige, bes. Wag niyo resto pa. Wala na pala tayong PU. Partida na saan yun, bes. Naubos na yung PU natin. Partida na kay STG yun, bes. Wala mang bitaw yung taka na yun, eh. Nag-red siya par, nag-red. Red. Ito, Angel, oh. BL niya, oh. Ready. Chain. Up. Aso niya to sa B3. Ready. Di ba? Ang ina mo.
Sasama na yun sa classing. Mabubugbog na ulit siya sa death doon. Dito muna, dito muna. Wala pa, Dito hanapin ko muna. sila. Nawala. Hanapin muna, bes. Tara mga karon. Hanapin ko Okay, muna. scout mo lang. Ano kaya ito? So, ito. Ready. Macro, dad. Ready. Chain. Up. Atras, dad, ah. Atras. Ready. Combo. Up, arap. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Kaya natin to, bes. Pag kaya natin to, ay siya. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Atras na, dad. Ito pala Pasok nasa rin yung green. mga Nasa namatay, green. boy. Nasa Wag. green sila. Wag. Pasok red patay, boy. Kanan. Nasa green. Napalab to na sila. Pasok red patay, bes, pasok red. Para DC, dikit DC, ka lang sa akin, DC. dad. Tatlong Oy, na-DC ka? DC. Si Spag na DC. Kala ko si dad na DC, bes. Tara, makakara mamatay, bes. Wala na, nag-base na to, Jor. Mga AFK par. Sino na nag-base? Yung STG. Sila Sa base Kobe. namin? Oo, sa base nyo. Tara. Marami yan. One party lang, 3 FPS to. Hindi, bali Tara. 4. Light speed, bes, Light speed na lahat, pre. Bigla, makasigo ka. Tara, ready, hawak slow. Ay, Dito na-DC pa rin, si ah. Spag. Na-DC si Ay, Spag. yung gago. Abulin natin, pre. 4 na FPS lang to eh. Ito, ready, slow up. Okay, naka-slow na STG, pre. Ready, combo up. Patayin muna natin to. Ready, 1 up. Ready, chain. Up. Okay, dito muna. Babs muna. Okay, Green naka-slow one yan, ba bes. green yun. Makaro ko. Okay, meet natin. Makaro. Ito, ready, chain. Ano ba yun? Green Up. ba yun? Green. Green yan, green. Pasok, green. Green. Ibon natin to, STG, bes. Dito yung Iyakin sila. natin to dito. Sila Marami. Kobe. Hindi, dalawa lang sila. Sige. Tara. Ready, slow up. Ready, combo. Makaro. Makaro, ready, combo. Up. Tara. Sila Titi, Kobe. talon. Ready, 1. Up. Titi, tinututok sa makapal pa sa dulo. Ready, chain up. Slow ko muna nga to, boy. Slow nyo muna. Ready, combo. Up. Nasaan din yun? Punta ako base Ready, ah. 1. Up. Hindi ko na makita eh. Tigyo, pre. Ready, chain. Up. Well, Wag na. temporary Hindi focus. nagsisink ya. Kung ano binibitaw niya na naman. Titi, ang sakit mo na naman sa mata. Araw-araw na lang. Ready, chain. Up. Kay Nabs. Ready, combo. Up. Ready. Slow. Up. Kay Kobe. Ready, 1 up. Kay Kobe sa 8 ready, combo. Up. Ready. Chain. Tangina Chain. po. Up. Ino mo. Ready, slow up. Pwede mo nabihin Okay, nga pa, kay ready, combo. Up. Okay na, naka-BA na. Ayun na ako ba. Ready, 1. Up. Ayun, Patay mo gago. na yung 11, dad. Okay. Patay niya na yan. Ready, chain up. Ready, slow up. Think niya, pre. Pasok ang ready, combo up. Okay. Yung mag-sil, pre. Kasarit. Pasok ang green na spag ko, nandiyan ka na. Think. Nasarit ah. Ito. Ready, 1 up. Ready, combo. Up. Nice one. Pasok ang green spag. Nandiyan ka na. PC nila yung STG. Ay, tangina mo. Nakabukod pumukod. Hindi, nahirapan siya, bis eh. Sige, patay mo na Nahirapan ako. siya. Ano, kunin mo yung Tangskara, katawan ko. ready. Hawak chain, Kitty ah. Hawak lang. Ready, chain. Up. 7. 6. Nasa main na tayo dyan. Hanapin ko 4, yung main. 3. Ay, hindi. Macro. Ready. 1. Up. Green dyan ah. Ready. Likod, Sige. chain. Up. Macro ka lang. Wag mo na muna abulin. Sige. Dito lang muna. Etong blue wave pa, BA. Ito, STG MH ah. Tara, ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Diskarte, dad. Takbo, dad. Dad. Medyo marami. Ang dami. Gago, May inabot takbo. ko. Samahan niyo si dad. Marami pala. Makapal pala. Nasa green. Takbo. Madamil da. Takbo. Takbo. Magwakro ko, madam. Ang dami Madam. pala nun. Ayos Madam. nga. Namatay. Server list dad. Pag wala. Gago, Pag di pasok nyo kaya. na lang yan kayo. Saan ba kayo? Wait lang. Asa ka ba? Wala na, patay na ako. Wala na nga ito eh. Wala, Hindi nilipit ko na ako. alam yung main.
Di pag ano, serverless ka, miss. Pero okay lang yan. Okay lang yan, may deaths ka na namang isa. Hindi, okay. Tagal Save ako, save ako. Asa ka ba? Kala ko Save namatay ka. Hindi. Nasave ako ng kasama. Marami. Sa Sa red, lubong. Red yung Ito ano, pala. chaos ah. Sabi mo, Nahabol ako namatay ng ka. stage. Gusto ko may saan eh. Huwag mo kong virginan, Gar. Wait lang natin si Madam Hilda, miss. Wait natin si Madam Hilda. Maraming daanan eh. Sayang, Palab nawala sila. si Spag, miss. Ano? Palab to. Nag-clashing Alam to. sila. Sila ba yun? Wag dyan, bes. Kaliwa tayo, pre. Kaliwa tayo. Patay din yun, yung Stagey. Ayun, tanga, hindi nakapatay. Hindi ka siya makakill maayos, boy. Tignan mo, wala siya sa top, oh. Gusto nga ako binyagan. Nahabol niya ako. Yun nga, paghabol niya sa akin, dumating yung wave natin. Gusto ko Nakapak na. sila sa red para. Dito lang, pre. Dito lang. Babalik tayo, papag-green tayo, bes. Balik tayo, bes. Kaya magtago ka sa marami, paro. Tangina. Magtago ka kahit saan. Tangina mo. MS muna tayo dito, bes. MS muna tayo dito. Nasa red ah. Full force to par. Makara, baba tayo, pre. Tatago pa siya sa marami. Kala niya, ano. Makara. Palab Tara, na to. ready, slow. Tara. Diretso to, pre. Love to ah. Diretso to. Ito, hawak chain, nakiti ah. Ready, chain. Love Up. to. Lalabas. Papapasok na sila. Makro. Ito, ready, slow up. Oh, taka ka ba? Taka ba kayo, boy? Dito lang. Dito sa base ah. Patay na naman si tanga oh. Okay, MS. Puto. Pag laging namamatay, boy, si Maro yan. Makro ka. Clash yun nila, pre. Hawak slow, ah. Flashing Titi, nila. hawak slow. Ready, slow. Sige par. Nakalikod Up. yan mga yan. Combo. Wala na. Up. Wala na, takbo mo, dad. Sorry. Ayun, Nakala ko tinulak nila, ano, boy. Umatras sila par. Sila Rudolph. Kupal. Delikado yun. Kitang-kita yun. Lumubog Ayun, kayo lang. gago. Hindi. Kala ko kasi pumalag yung ano, boy, nakaharap sa, ano, naka-dual gago. discord sa kabila, eh. Pasok kayo sa taas. Pasok na, Ali. Patay na naman siya par. Red. Pasok tayo, red. Dali. Pasok, Patay na naman pasok. siya gago. Ito siya nasa base ulit. Nag-red Hindi, papasok patayin nyo yan. lang yan. Gago, hindi na nakabalik si boss pag bis. Tara, emis meron. Green ah, green. Nagpag-red sila, no? Green Okay, pa sige. rin. Cut to, pre, ha? Cut to. Sayang, Ganyan, wala si Spag. Sa sumig-sispag na slow, eh. Palab to na sila par. Sayang Kitty, boy. alam pag-asa kay Kitty. Kailangan to, 3 years pa mag-practice sa sync. Dito lang muna, bay. Tara, 3, 2, tara, angat. Hawak slow, ha? Hawak slow. Makro. Basta first target lang, Kitty. Kahit isa, dalawa, tutukan mo. Ito, ready, chain. Chain mo na, chain up. Ready, 1 up. Atras, ha? Love to tuloy dyan ah. Atras. Makro. Ready, combo up. Dito na love to tuloy. Ina yun, tanga. Lang. Ito, ready, chain. Yung nga, ready, chain up. Habol sila tanga po. Yun! Puta, ready, combo up. Top sila gago. Like, Palab to base. Love to ah. makro lang. Pa, Makro. one party lang yan. Yung love. Ano. Ready, slow. Up. Sa tuloy. Okay, Ayun na, sayang ready. gago na ano Makro, nyo. 1 up. Ipis lang to Juro. Push nyo gago. Ready, Dalawa combo. lang. Wag, marami na gago. Alis na gago. Oo, takbo. Diretso lang. Takbo, boy. Diretso. Wala lilingon sa likod, ha. Wala lilingon. Sige, mahaba. Miss natin, pre. Diabol yan. Ayun, class ay gago. Ubus na. Wala na. Ubus Reaper. Makro, baba tayo. Para naririnig ko boses si Tendo. Sa likod! Ayun, nalikod nyo gago. Makro lang. Tara, galaw tayo. Nag-report si Ayun, Tendo. Juro. Sa gilid nyo sa ano. Pinush nyo sa ano. Alanganin, base. Sila. Gilid nakaharap. gago. Lahat nakaharap Wag kaya doon sa na, pre. isang party lang hanapin mo, girl. Sayang oras to, wala akong kills. Kaya nga, eh. Ito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ayun na. Ready. 8. Up. Tong, ina, namatay ako. Love to. Takbo mo, dad. Sayang, namatay ako. Nasa love to pa rin sila. Pa red. Wala kasi Spag. Sayang. Ganda sa ano ng combo dun. Gago patay. Tingnan Saka, dad. nyo. Saan ako? Sa baba ako, sa baba. Sige. Napak-green. Asan sila? Ano? Pasok na kayo dyan sa baba. Nasa red sila par.
Pero yung pasok, pasok, Abutan ako pasok, dito. boy. Kanan. Kanan na, dito tayo mag-pops, boy. Kanan na. Dito ako May umabol ba sa'yo? May umabol sa'yo? Wala naman, baka madaanan ako Ayun. gagi. Tamugi. Tara. Wala yung pagkain natin. Kaso wala si Spag, boss. Nag-red Hindi yung na ano. nag-online eh. Nasa red sila dyan, Kompleto to. Makaroon. Ito, Yan mo pamid sila. makapal sa mga ano. Makapal to, makapal to. Ito already, Ito. chain. Ayun, Up. sundukan sila sa mid. Yes eh. Gago, mister. Gago, ang dami yung napatay. Ito, combine mo na to. Sign in. Dinomat kills ko. Ito pa ang Sa akin dadaan. na, huwag niyo na hit yan ha. Sige. Paano sila? Palab to, Jar? Yung party ni Maro lang. Okay lang. Nasa palab to si party ni Maro. Oh, dito ako sa makapal, Jar. Para hindi nyo maano. Sige. Kaya nyo yun, 3 FPS yung kasama nyo eh. Kaso mabagal Romantic City. Kulang kami Archer. 3 lang kami. Kulang kami Archer. Wag niyo ipilit dyan, boy. Wag niyo ipilit. Kasing sila dito. Kulang tayo, pre. Hindi talaga nagsisik. Pag mag-setter ako, bitin na. Kailangan si Spag dito eh. Boss na. Si Spag talaga nagsising kayo ni Spag eh. Si Kitty stick din naman kung bitin talaga damage natin. Si Kitty kasi natataranta eh. Sabi kasi wag magpipinger sa gabi. Umaga gawin. Joke lang. Tama, bait yan si Kitty, boy. Kaliwa tayo, Bes. Bait yan si Kitty, Bes. Hindi mo patay yung zero. War. Maunat yan si Tala, boy. Maganda PC. Mabilis din patch yan eh. Ganun, patay. Critical. So, combo talaga yan, boy. Last 9 yan eh. Ano mo? Pero kanina pa nila pinapatay, boy. Alas 20 seconds. Baba tayo, Bes. Cut tayo doon. Dito pa rin, red pa rin Kompleto to Leto sa red. Sige. Sabi mo pag gumalaw ah. Sabi mo pag gumalaw ah. Hindi. Pero may kalaban sila. Tayo. Clash mo sa atin tira. Angat tayo dan. Tara, ready combo. Up, Nasa dulo sila ito. ready. 1. Up, wala na dan. Lubos na, boy. Nilinis nila, bis. Chain up. Sarap pagtripan gago. Makaro. Bumaro. Chain na kasi Kitty. Nag-1 guardian ng ini-skill eh. Anak ka na. Ay, talaga naman. Obi-Wan sila, ni Maro tsaka si Bugs. Makaro. Sino? Asan ba yan? Si Bugs. Mataas? Dito pa rin, sa red. Pero kompleto na to, boy. Dami na agad. Makaro. Dami na agad, gago. Papababa sila, Jar. Okay. Ayun, clashing sila sa baba. Dito lang magka-clashing. Malilikodan sila, Jar. Balik. Wala na, bus na agad. Ubus na kaya, pre. Yung STG na asama sa ubos. Oo, nasa sumasama na yung STGB, naabutan natin. Tara, pa-base nga natin, be. Tignan mo natin. Top 10 na siya. Sino? Nakapak siya. Top 10, 16 deaths, gagi. Abla lang yung Mar. Oh, gago. Dito pa rin. Kasi naging na Margar. Oh, ready. Chain up. Ikorapi ka, dad. Ready, 1. Up. Wala. Nice one. 8 minutes pa. Nantay ko si Kitty. Palo na lang asawa. Wala mabagal gumalaw si Kitty. Hindi kagad nakakasunod. Dito pa rin sila. Naglalag yata. Makakara tayo, pre. Okay. Tatlong skill talaga. Ay, hindi kaya dalawa lang. Hindi, malambot yun, bes. Bitaw mo, Kitty. Yung low level. Sugarol. Ano? Dito lang. Ubus sila, par? Hindi ko nakita. Napatay. Hindi namatay na naman yung STG. Uwi muna ako. Gulo Makara, pre. Gago, 170 MMR. Gago, kailangan niya bulin yan. Kalahati. 17 deaths. 170 MMR. Kailangan Bawi lang. Siyempre, hinabol niya rin sa CW yun. Ito, chain up. Sa akin pa. Ito, ready. Slow up. Dito pa rin. Kitty mo punta. Ready, 1. Up. Atras after 1 Dili si Kitty. Ito, ready, chain. Nag-green sila, Jar. Ready, combo. Up. Comboy na lang natin, dad. Palab to sila, Jar. Nagpa-green. Emit tayo green dito. sila, green. Tapos nag-love. Makara. Emit tayo. Tara. Palab to sila. Inaatrasan din kayo, gago. Oo.
Man sa amin yan eh. Hindi lang sila marami. Tara, ready, slow. Saya palab to na. Tara, Dito na dito. yun, dito na yun. Dito no? Sa loob to. Nasa Hindi naman dulo. tasakto Nasa yung dulo dito. par, nasa dulo Ah, sila. ano, ang layo ng pagitan ng Kitty. O, LS ka, Kitty. Jordan, Tara, nasa dulo 3, sila. Ito. 2, mauna ka nga, Kitty. Mauna ka. 3, 2, Wala tara, na. galaw. Sa likod ka, Paalam Gagalin Kitty. nga sila par. natin to, pre. Sa Sa kabila. likod, tara. Green, Likod. pag green. Nasa green, pag green. Doon sa eskinita. MS tayo muna. Yan o, pag green sila. MS muna tayo. Tara. Kitty, mauna ka na, Kitty. Una ka na, Kitty. Ah, Una tara. ka. Ready. Slow up. Ready, combo. Up. Tangin na, slow ang... ready, 1 up. Adip ka, Kitty. Natataranta ka. Ang bagal-bagal ng command ko. Hindi ko na alam kung nasaan, gago. Dito lang Kinumpo muna. ko nung kumag ng puta. Dito lang. Tara. Gago, wala na akong SP patpit. Gago, 5 Naubos. minutes na lang. Patrade ako ng SP Pats. Patrade. Gago, naka-alternate loot. Pa-drop na lang ako niyan, bis. Hanggang mapunta sa akin. Gago, trade na lang. I-trade nyo. Drop mo. Ayun, di ba, napunta sa akin. Oo, galing ah. Yung Pa-trade main na ano lang. nasa red sa baba. Oo, gago. Pwede mo likodan pa. Kung makakasig lang talaga si Kitty, kaya to eh. Tara, 3, Yun o, 2, tara, galaw. Una ka, Kitty. Hawak slow. Ready, slow. Up. push nyo par. Huwag nyo Atras ha. pansinin par. Atras. Huwag nyo ako tinutok. Atras. Tara, 3, 2, tara, balik. Balik. Par. Ready. Combo. Up. Ayun, nakalikod yung mga Ready. yan. 1. Sayang yun. Up. Ready. Macro. Puto. Ready, chain. Up. Binaba nila pre, ready. Combo. Up. Hindi nyo nakita pre, kaya pagpa-dive ako. Ito po, Tangina mo, ready. Jer. Slow up. Ako tinutukan. Ready, combo up. Gago. Hindi nyo napansin boy, bumaba sila base. Kaya ako nagpatulak. Tapos Yung sila dun eh, finish na sayang. nila. Atin sana yung Hindi. mga nasa likod na Hindi ito. Matthew, ako Patay na dito po. pa nag-Matthew. Dito pa Iwan. rin. Oo, dyan nakatutok yan eh. Kasi hindi naman siya tatama ko base yung eh. sinakwid ko yung pag-combo niya. Nasa green si Maro para. Hindi siya tatama eh. Nasa green. Yeah. Tara, macro. Nasa green siya gago. Nasa green. Macro. Pa-base nyo. Macro dito, base. Pa-base nyo gago. Tukbo. Tangina to. Nagulatin niyo si Matthew, MS sinakwid. muna tayo. Na-enjoy. MS siya. Tara, 3, 2, antar galaw. Andyan yan, base. Pasok ka. Kaliwa, pagpasok ka. Kaliwa, pre. Nandito pwesto niyan. Nasa likod na naman si Kitty. Wala na. To, ready. Combo. Up. Bye. Ready. 1. Up. Ready. Kay Jael tutok. Ready, chain up. Ready, slow up. Pakibigay nga ng blue, bes. Pakibigay. Ready, 1. Up. Ina mo. Kina-cancel nila eh. Chain up. Ready, combo. Up. Saan na sila? Wala makita. Tao red. Ready. LS mo na, pre. LS mo na. Para tayong gago. Habol kayo ng habol. Hindi nyo lang binibigay, no? Biin nyo, gagi. Ready, chain. Chain. Up. Mamatay lang yung FS dyan, boy. Wala na yun eh. Ready, combo. Up. Mamatay FS dyan, boy. Hindi na makakatakbo sa atin yan. Yan yung muna STG. Ready, chain. Up. Pukusan nyo muna, pre. Yung Bluey, oh, tara. Abulin natin ngayon, di ba? Wala na siyang MH yan. Abol kayo ng abol, pre. Pukusan nyo muna yung nasa harap, boy. Yan yung STG. 3 at FS niya. Hindi, Dito yan sa lang lab ko siya? FS niya, pre. Nasa Sa lab lab to. Oo. Mag-isa niya. Pukusan nyo lang muna yung ano, boy, mga FS nila, pre. O, kita mo, mag-isa na lang siya doon, boy, oh. Abutan natin yan. Mawawala ng MH yun, eh. Tayo meron, eh. Nasa dulo na naman siya. Nagdadami kiling gogo. Makro, mamatayan, pre. No, nakakapatay siya dun sa dulo par. Kaya nga, eh. Nakakalima siya. Nakalima na. Diretso. Ito, ready, combo. Up. Okay, naka-slow na yan. Okay, yun nyo, cancel nyo, ready, combo. Up. Wala ng combo yan. Ready, 1. Up. Diba? Triple Mio. Ano mo? Polio ka talaga, pre. Ito pa, ready, chain. Wag mo marami, ready, slow. Ellery, slow, up. Ready, 1. 30th, 1, up. Dito, makakara, balik. Makakara. Yung FS niya nasa yung Ellery.
Okay. nasa green. Hindi ko alam kung Sige, pipiteli sige. to dito. Baka sa kabila yan diyan pumunta. Makarong. Nasa red yan. Makarong Punta ito. naman. Ito, naka-slow na yan si, naka-slow na yan, ha. Naka-slow na yung 8, ha. Hawak chain. Kitty, hawak chain, ha. Hawak chain. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Kala ko. Oh, di ba? Ayun lang. Wala pa rin sa green Basic. diyan, Baka sa red pa rin yan. Makarong. Ito, ready. Wala pa rin siya. Naka-cripple na yan, pre. Ready, combo. Up. Makarong ka, boy. Okay. Makarong. MS tayo, bes, ha. Wala pa rin sa green, Tara. Sige, nasa red yan, bes. Nasa red lang Sorry, yan, nasa red lang yan. Nasa red, sabay yan, eh. Angat. Wala na. 20 seconds ba? Kobe. Sige, patay pa si Kobe. Hawak chain, ha. Wait lang, ha. Hawak lang, ha. Seconds na, Hawak lang gago, chain, wala ha. na. Ready, chain. Up, wala na. Abot. Ready ulo mo. Wala na, Wala. sabi. Alam mo, 19 deaths sa base. 82-0 yung baby. Shit. Okay lang yan. Ano negative yan, Nice, Jer? nice. Yung ano Ha? yan. Bawi lang yan. Bawi lang yan. Oo, bawi lang yan siya. Wala siya nakuha Bawi na. siya. Kami nakakarami. Kami yung lumaki yung ano. Basta makadikit lang. Worry. Oo, ito yung 1-1 na lang lamang niya. Hindi siguro yun mo, no? Oh, gago, asar. Gago, 1-8 na lamang ni Nixie. Tok ina mo. Sabi ni Five. Podi. Ito. Sabi ni Podi, Jer, no? Ano, Ano? buhay ka pang hype ka, sabi sa akin. Talad naging MMR dada. Buhay ka pang hype ka, sabi Yung sa record akin. na, may na lang dad. Gago. Gago, 1-8 na lamang ni Nixie. Di makatago si Tama, eh. Nice. 0-3, 0-4. Hindi makatago si Podi. Upload.